ento tokoku lho, toko lho delok ento. Delok ento, guys. Tak delokno kamera belakang. Delok iki lho. Apa mbok kira? Kayak lampunya tak padano, guys. Yes. Ini lho ento, guys. Kamar mandinya ya banjir, guys. Kakak nyanyi kelebo sih. Dah iya. Dan cuacanya hari ini udan terus. Dan gila. Kudu banjir. Kudu banjir, guys. Lah, guys. Ada ombak, guys. Yun. Ada ombak, guys. Rita Bakery kebanjiran. Dan kalau ada ombaknya teko. Dan mobilnya lewat nih. Pantai. Lawi. Lah yo ombaknya. Ombaknya dan guys. Lah ombaknya datang. Truknya gede. Dan guys ombaknya guys. Lah datang. Gak jelas. Peh piye iki? Kudu piye iki? Ngenteni tenang mosok. Ya iyalah. Contoh. Aku semare. Contoh. Sampai ngambang timbone. Gimana iki, guys? Gimana iki, Besti? Lah kok sampai kayak ngono lah. Sopo? Mbak sama?
jaga tengah Mas. Lokasi punya Mbak. Lokasi punya Mbak. Iya. Aduh, Mbak Sally lagi ngecek Bu. Asalnya nggak mau pakai ini. Kok enggak? Belum mau sih pakai sampean. Mati ya sana ya. Dulu. Ya coba anak cilik. Halo guys, ini masih hujan guys. Gak terang-terang guys. Entah, piye to ki? Kakak nyanyi klebus ya deh. Kakak nyanyi klebus. Bebus tenan, kebles. Duh, piye ki? Doan guys. Iya. Tenan Ayo. Sandalku semangap loh. Ini guys, tak lihatkan banjirnya guys. Don. Ombaknya datang. Loh, ombaknya. Loh, sampah-sampahnya sampai kelelep kan loh. Dan kan lah banjir loh. Kudu banjir. Terakhir lewat guys, ombaknya teko guys. Weng. Wih, ngalang-ngali pantai. Dan toh. Bocor kabeh. Dan ya. Udah dulu ya guys. Ini hujannya masih deras, cuma nggak gubernur banget. Udah dulu, jangan lupa like, comment,